Республикардын 604-дөн бир нэхелек агылар болуана 96 нэхелен эле акпунга арга тыта сокуунан бабулдан турар. Бу сахан сирин 15 биргана. Бары билер бик курдук республикардын 2-15 жыл 90-ны маңнеги күнүттөн аргыны утары сокуун үлетин сагалабды. Мантаныла агы утага тыйылмага хыттар кээ агыстан күнүс кээ дере аргынан эргенелере качактымыта. Онун сергей тилдер утага тыйылмага хыттар турар сиддере төхүйенне ак болуктага бордуктан кытта бирге Атыламатын онна туғынан анақ боларын иддәптірі. Қолыбыра 2-15 сылғы бұры еңору 10-тыңча тәңнес бетіттен 4-9 сүйе арғыттан сылтан. Бұ соқуына арасты қылынанылар, кемері сөпсіхір, кемері сүйеннан ағар. Онтан елдарқан чөпші әтен тұрар. Төйді ағына арға тұтыттан олуқа қарчы күтулары әлбәғі бұхардар, ағаяқ саңнан орыққа оқсулақ, нации бұхытынан семелерге терден сөпден әтер. Онын маңық бұхарын тоғыстауын, онына индикетін көк мағы ұйтары политика өсі күйғырарын көгілер. Олардың бірдестері бұ неделі ұстата ұйтылы бұд арғыта суық артика денкен ұрылақ конгресқа аңдойды онына Россия ағы ұтағы күтті оқсығыр политика тұғар олғыран. Оны тұханан қотығыты Иисус лобияға сөпті мәнлерін мөлігінен кейі өйін сүйер итердер ұтаққа ұбаныны соң ору тұғынан кәпсәттілер. Сокуын олыққа көстейтін оны конгресс тоқтымыққа кәлбетін. Олег Колесов. Қомайық ехен білігінді түйіндері тұйылырмағы ғыннар балылар. Полиция өлі әттірі арғы тұйтын контролы управлениетін күтті күттігі серендегі сұрыттылар. Апшестерінік Надия Кыз әтірдер ұтақ атылығар сұрыптақ мағы ғынны керер. Бастықыға қастан атыла баппыткен қол жоған ұйттылар. Тұта әккес мағы ғынғы тиебет. Онны жан өлбәк қыраты кәтестен көттері түйін баран атыла баттар. Атылатчы бүгін бастық өлім күні, онын тұғыды білбәппін ден қотында, оларын ағыз кеніне арғын атылыр бұлларын өй дүребет. Бұ кей әм ағығына старшайынан тұрар атығыт, қаған атылатчы бұл соқден әтер. Она не знала, недавно только встроилась на работу она. Я ее предупредила, что не продавать. Бірді бескі протокол тұлырылар. Әпетіне балтыр атығынчы алковайттан. Вега болар. Бұманы факт арлы бұдың көне, бігі управление госалкоголь контроля. Индивидуальный предприниматель Атыгар Атмосферный жилетерей бит. Соконга йылларынан арғы тытыгар өгіз хачақтар бар болын көңілләк бе сөз-сүрбі мағығын күн бүгін сабылында. Кырджығыда Атыга тоқда хачақ соқ болдығана қас мағығын ақсын бұ күлімден тұрдығана кейірі барыты хиян бағырар. Онтан білген оларар жәттін тетілі біте береметігір хачақтағын барыттын ағы тоқтана қасынар жын ақсана әлбәті. Қолғыра білген пиве лицензияленмәт. Пивені кем бағарбыт атылды дейбі көттік әтті. Пиве было лицензированное, блин. Бұны делегі жақусқайға арғыты суық артика генерациятағы конгресс болан аста. Манна чөлілуға доқтурға арғыны күтті қайдда қоқсу арғы тұғыламыт лекциялар, ара семинардар төгірі қостолар болулар. Конгресқа ұлыс нәлек бағалықтыр апшестивіне сонна педагогтар күтінділар. Мы же были самыми трезвыми. Вот якуты были самым трезвым народом в евразиатском этом самом регионе, на севере. А сегодня проблемы. И надо возвращаться к тем прекрасным истокам. Күн бүгін республика өрдінен сәтті 15 нәхелек чөлілуқтақ денерге тұлыртын ақасынан тұрар. Горны ұлығын атамай нәхелек 2-тенші 9 сылтын өліхен, әхелгізеттен чөлілуқтақ нәхелек атын ұлбыта. Нәхелек жаны әргіттен ақасынан бұта, чөлілуғы талбыта, тұйық ағасы бұтын бұрдық сәтін оғырын тағырытығар білдірді көхінне. Бұвілген қатшықтағын көметінен арғы өтірі ұқсу ғабыт, әті дәкірдіруті құхағына соқ. Оларын арғы табақ никотин құхағын сұдуылағын кейі бәйтінен қолы бұр болын, үтчеті етектіғ. Әрдеттен өлі барыра аны уанчы сүрбетчі сылынан түміктері көрдірі өқтіғ. Әті тұғынан конгресқа да білетен аспыттыра. Тоқ парышқула барытығар ұроке культуры здоровье ден. Олады именно арғыттан, атында наркотиктаттан, барытыттан көмішкіргіні уроктар бар болықтағыттар. Чөл тұрыптақ олар ұға мей өреті қанады. Сақа жан арғыны өтірақ сұғыны бұ 5-6 сылынра түгәрері сағылабыттыры деремет абылды бад. Өсі профессор Георгий Башарын чөл олығылық тұрғы күз көлілес біті. Бәйтен ал система орын 5-4 сылысыты үлілә біті. Беге сақа бұт сері білейін Россия даны, Андайдуға даны лидер бұ арғыты оқ
Олохтурга. Статистика көрдөрүнөн ыр буруңгу руга ябыт ки хитгиндер агон тогон бирхендер тердер тагыс биджон тураллар. Сылтан сылса коңгул рикиран аргыт кетин контролу күхөрүн истегенде өсөтүмүктөр көстөктүрө. Олорен бир бастыкынын аргыттан кас бидди ки хибета кастанан эмнеке чатын тугур өйдөтөр серетүрлөнө иттагына билген боло турур уттак могосерите намыран улам остан бар ихете. Олег Колесов, Михаил Мордовский, Евгений Романов, Евгений Лугунов, Георгий Григорьев. Сахасыра, күнтен күн.